Jingkah pha. Tuni Pakai kum 2018 February tarik 9 Friday jingkah ahi. Tuni Thadou thu le Burma gam a Thadou khopi, Hangken khopi vai a thu chomcha interview ka ga bol nom ahi. Asa in, amin dong kate. Na min ipi ham o, sir? Ka min Uljasi ahi. Ipi na natoh ham o? Nampi lamkai Chin Hill a thingnoi mi langa ding kahi. Kipa um e. Ahile, tua hoiya pat na hung ham o? Tua chu, eima mite henu hepa ti chenna, Thadou khopi ding jeh in, Hangken gam hiche hi, Chin Hill, Chinland a eimite lah a khopi khat kisem hiche hi hin, Hangken gam, Chinland a hi gamkai se hi, eimite chenna gam ahi, henu hepa ti ho gam ahi. Chua chu Hangken khopi dinga kibol in, hiche dinga Sagaing District Tamu gamkai langa eimi chenna jouse a, hiche khopi khat sem tauve tia henu hepa ti ho jouse koma kholjin in lhung nailou kahi, Khampara tua um kahi. Hiche hi Moitong kiti Kolpao a, eipao a, Gul le Mol, Chinland a, sana song mantam a dima athutna gam a kichou bai ding ahitan ahi. Kipa um e. Ahile, ka ga don nom. Tuchung Hangken khopi vai a khol na jin ti ka hi ham o? Ahi nei. Ahile, hiche kin a hi, koi tabang lamkai mopo nasol ham, ahilouleh, nangma personal nache ham? Koiman eisol pon, bhara jong eipe pon, keiman nam ngailutna toh. Manlang a khopi khat inei loule, Burma gam a eiho chu anam mangkhong ding hitauvin ahi. Hiche a chu, Chin Hill a chu, henu hepa ti lah a kei chu anina kahi. Kei chunga chu Bungkhai ahi. Anoi a abana, aban jom kei thingnoi mi langa lamkai kahi. Kipa um e. Chin Hill ati chu CNA, Chin National Army, Thadou sepai ho tina ahin. Alen pen hi Jam toh Bungkhai hin, abana ama hi Pa Nguljase ahin na. Kipa um in. Tua chu, ahile, Thadou khopi Hangken a dinga hi, hoilai kho jouse na gachot am? Kho ijat nachot am? Amasan, Uchuphai kachon in, abanin, Phaipi jang ahin, jan khat khat kagel abanin, Jangophai ahin, aban kit in kache kit in, Cheti ahin, Cheti banin Mantong ahin, Mantong banin Phailen ahin, jan khat khat kagel, Phailen banin Tanan ahin, Tanan banin Tungcho ahin, Tungcho banin Teijang ahin, Teijang banin Valpabung ahin, Valpabung kagel in ahin Moreh khu kihal in ahi, Moreh khu koma Nampalong Bazar kihal in ahi. Tuni ahin Khampara kagel in ahi. Tunia jinga chu Tuikhing jang lang, ka gamkai lang Hangken lang jon ding kahitan ahi. Kipa um e. Ahile, Hangken gam hi, mol, Gul le Mol kiti hi sana mol ahin, hiche sana mol hi koi gam in, koi gam a ham ti chu chomkhat in sei temo. Gul le Mol kiti hiche hi hin sana song mantam thutna hiche mol hi, eiho gamkai hin, hiche chu Chin Hill sung ahi. Ahile kipa um e. Tuchung Burma gam Thadou a dinga hi panmun nahin lahna, lamkai mopo ho thupha um hijongle nangma personal tah a hi, jat nam ngai tah a hi, Thadou khopi Hangken ding hin nang, chule i identity u, i Thadou i culture hina, mi ho jal a naga sei a, hiti ga kisei le, Thadou chapa khat hi, Kuki pamok la na changa naga ti hi, Thadou sepai hangsan tah nahi. Hichu nampi thalheng in, keima Mister Letdolot Thang kipa thu kahin sei ahi. Le, banjom a, hiche Thadou khopi Hangken ding le, hiche Thadou nam dinga hi, naga chal kalson na, hahsatna ipi tabang um ham o, nin sei temo. Imacha hahsatna aumpon, i minam te sang thei mama nahi. I minam ten DS mama nahi, henu hepa ti ho jouse alungdam mama nahi. Hiche sana song mantam kile ding hi, Minam dang jouse alhung khong tan, eimite le le akisam tan ahi. Minam dang te akoma mun jouse ala khong ding ta, hitia chu keima. Minam a dia, eiho min mun tampi la khong tauvin, eiho machen tauve tina ahi. Itam chen u le, eiho mi sana sou man tam sou dinga, itam chen u le minam dang te asou ding ahi. Ahile, kipa me. Tua hi, ama hi Burma gam a CNA, CNF, Chin National Army, Chin National Front, Thadou sepai a dinga hi alen nina hitan ahi. Ama toh chomcha khat tuni vannoi a um Thadou pao tho ho het dinga hi, Thadou nampi history thubai le, chule Thadou khopi hangken dinga hi apohnatna le alunggel, avaihomna chomcha interview inei sunga, ama chunga kipa thu kasei ahi. Hiche hi ipi dan hitam o? Hiche hi, henu hepa ti eimite chu China gam pana eihin kondoh nau hin, amasa kei in hiche BC 700 vel in, Pu Khakhin chapa nga nei in, achapa masa Chongmang hin, abana pa Chongthu hin, abana Chongtha, abana Chonghem, abana Chongja hi. Eiho chu Pu Chongthu lhah ahiuvin, eiho khaisi Chongthun chapa li anei in, achapa masa Kimmang hin, Guimang a thi hin, Chongthu chapa anina pa chu Thadou hin, eiho Thadou te kitina hiche hi. Abana chu Thadou nu chu Lenchong ahi, Kol lengpa toh kicheng u ahi. Abana Chongjaneh ahi. Abana eiho Thadou khai sunga pana, Thadou chapa amasa kei kei chu Jahit ahin, anaopa Jadeng Lusei te ahin, abana Jahao Falam te ahin, abana Jahol Khalkha te ahi. Abana hiche Jahin chate chu Thangpi ahin, Thangpi chapa khat ahingin, Thangpi in chapa thum ahingin, akhatna Singmang ahin, anina Singpo ahin, Kachin te ahi, abana Hangmi ahi. Abana Singmang chapa chu Hangmang ahin, Hangmang chapa Michin Lupho ahin, Milim Komte ahin, Lunkim Khongsai ahi. Abana Hangmang in chapa Hangkhol ahingin, Hangkhol in chapa ni ahingin, Kumsing ahin, Khokhong ahin, Baite thutdohna, Baite ang lendohna ahi Khokhong chu. Abanin Kumsing in chapa Titou ahingin, Titou, Toulu, Touhin, Toulun, Touthang Hamao te chang ahin, abana Titou in Doungel ahingin, Doungel Aisen te kitin, Doungel in Ninel, Niel, Niguigui te, Lamjang te chang ahin, abana eiho chu hiche Ninel pana, Ninel, eiho Niel pan ahin, hiche Doungel lang akitapon, keima phunggui kan lah lai. Niel in Setha ahingin, Sonta ahingin, Vaiphei ho le Sijang te ahi. Abanin, Niel in Setha, Sethan Lhoulhu ahingin, abana Lhoulhu le Chongmang ahin, abana Gangte, Chongmang chu Mate hong lendohna ahi. Abana Lhoulhun chapa Thadou ahingin, Thadou nunung ahi, Thadou masa hiche hin, Lenchonghei Khanglai Thadou hin, eiho chu hiche Thadou kisa ahi. Hichea chun Thadou nina ahin hiche, min mangmo kinunglah ahin. Hichea chu mi tampi Kuki Thadou a lenna hiche pa hi ahi. Hichea chu Thadou masa kahiuve keiho chu. Hichea chun Thadou pa chun abanin Thalhun ahingin, Thalhun, Thadou pa chun Thalhun, Chongloi, Hangsing ahingin, abana Thalhun chun ajinu Elmun ahingin, achapa Elmun ahingin, ajinu chu Nemni ahin, ajinu chu chemtoh asu ase kha ase li jeh chun Pu Thalhun chu Lhungjang kho achen laiyin, nisona langa gunpanga ajamin, Pumtute chanu Pi Kimlhing koma ajamin chusunga ji aneiyin, a inpi adalhan ajam le, ama kah a chapa Elmun athitan ahi. Ajinu Nemni jong athin, hichea chu Pumtute gama ajamna Pi Kimlhing an lugaiyin, Haokip gen a oja amin ahi. Sunga panin Pu Thalhun in inpia pan ajamdoh jeh chun, Changloi le Hangsing in upa nahi, inpia ang nung amin ti Lhungjang kho anung kouvin, ajinu Japhel apuipi in, chapa ahin masat chu Elmun masa, Elmun nina ahung soh ahi. Hiche chun, Silhlou Lhouvum ho upa kahi tina chu, hiche Elmun lhah kahiuve ti hilouvin, abei hiche Elmun lhah chu Nemni toh acha ahin, abana Elmun chu Japhel toh acha ahi. Silhlou Lhouvum chu, hiche sunga hiche pa toh, hiche Elmun Thadou masa kinunglah banga, Thadou masa kinunglah Thadou hi banga, almond masa kinunglah almond hi kit ahi. Hichea chu sil lou lou yumin, sunga pana japhel toh cha almond in, ninel, nigel ahingin, nigel in nengsong ahingin, nengsong in songtong ahin, songtong jakil ahingin, jakil a panin sil lou lou vum lou jin sing sona lengdoh ahi. Abana, hiche Thadou lengkhang hiche Kolgam sunga hin, Lenchonghei khanga kipanin, Kolgam sunga henu hepa ti eimite hi, Thadou lengkhang leng 12 Kolgam sunga ana umin, hiche chu eiho bol thu louvin, Kol kumpi koma kila ahi. Mahaya Yawunchi, Myanmar Soisong Chan atina sunga kila ahi. Kol ten ana koi hi. Abana hiche hi, keiho chu Haokip sung kahi a chun, Haokip te, eima khang tai kibol Haokip, Haokip chapa Thangtel, Thangtel chapa Tungjou, Tungjou chapa Tungging, Tungging in Telthang, Nieng, Kipchung, Kiplun ahi, keiho chu Kipchung lhah kahi ve. Hiche chu Chahsat te gui hi. Hiche hi Haokip sunga Kipchung lhah kahiuvin, Kipchung pana Kipchung in Tellang chapa, Tellang ahingin, Tellang in chapa, Chungphut, Telvum, Telngoh, Mangbung ahi, keiho Mangbung lhah kahiuve. Abana Mangbung in Phutlun, Lahtong, Holthang ahingin, sung panin keiho Phutlun lhah kahi, Phutlun in chapa, Vungsung, Bunglhu, Bungthang, Bungsun, Bungkhomang ahingin, keiho chu sung panin Bunglhu lhah kahiuvin, Bunglhu panin Lhusung, Dothang, Letthang ahingin, sung pan keiho Lhusung lhah kahiuvin, Lhusung pan Bungul, Seileu, Thomang, Helne, Bumkam, Thobum ahingin, sung panin keiho